I rongo ake rā tātou, āe, ko Waihī tētehi o ngā wāhi e tirohia ana e te ture, koirā hoki tētehi o ngā wāhi i rongo tuatahi ai i ngā hua o Rina i te rā nei, nā whai anō i aukatihia ai te takutai moana e te ture. E 60 kiromita i te raki o te waka Rina te one o Waihī, te wāhi i tae ake ai a Ngāhuia Wade i te rangi nei. Nō Rion Tuanau tēnei takutai moana, kāre anō ia kia kite i a ia pēnei rawa te kino. Tēnei wā ka tirotiro ahau ki taku tātahi nei, ka taea te pouritanga kei roto i te wairua i tēnei wā, ka hoki ōku maumaharatanga ki ngā tīpuna, ki ngā, ki tā tātou mana whenua ki konei, āe, ka taea te pouritanga. Ko ia tētahi o ngā kaitakawaenga ā-iwi mō te waka ārai hauata moana He māharahara nui tēnei ki a ia. E rima ngā ipu, kua mate ngā manu, ko ngā hinu me ngā paruparu kua pae ki uta. Āhua 300 ngā pēke kua pae ki uta mai te waka Rina, ngā hua o te waka Rina, he miraka maroke kei roto, kāre anō kia rongo i te haunga o ēnei kai. I a mātou i te takutai i kitea ai tētahi waka iti e whakaemi ana i ngā ipu. Kua tata hoki te tae mai o ngā ipu e rua ki te onepū. He hinu i runga i tētahi. I whakaritea mātou te mahere mō ngā tangata kia tae mai nei ki te whakatika, ki te whakapai te tātahi nei. Nō reira ko te tūmanako, tae noa atu ki te mutunga o te rā ka tae mai te tangata ki konei ki te. E ai ki te wāhanga Māori o te waka ārai kotahi wiki te roanga o tēnei mahi, engari ko wai ka mōhio. Kei waho o te moana he rākau, kei te haere mai tonu, āe, he nui ngā paru. I tātahi i rongohia ai te mataku o te hapori i runga i te mōhio, ehara tēnei i te mutunga, koinei noa iho te tīmatanga. Ngāhuia Wade, Te Karere.